Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me jätkame IFC formaadi teemaga. Täpsemalt me vaatame veel ühte võimalust, kuidas pinnamudelit on võimalik üle kanda IFC formaati. Ja me kasutame selleks AutoCAD Civil 3D tarkvaras tehtud lihtsat projekti. Ja selles projektis on erinevad pinnaobjektid. Civil 3D objektina on tegemist Surface objektiga ja sõltuvalt nüüd lihtsalt pinnakattest olen teinud siia erinevad pinnaobjektid. Kui ma vaatan Toolspace paletti, siis kokku on mul neid 7. Olles avanud AutoCAD Civil 3D tarkvara ja siin siis meid huvitava projekti või projektioonise, kus meil eksisteerib pinnaobjekt, mida me soovime Revitisse saada, me avame Reviti ja seejärel loome uue projekti. Teen seda jälle vaikimisi projekti mallibaasil ja seejärel saan kasutada AutoDesk Revit tarkvarale külge poogitud lisapluginat, mille leian Extensions paanialt, Civil Structures ja Integration with AutoCAD Civil 3D. Selle plugina üks kasutusvõimalus ongi see, et ma saan aktiivsest AutoCAD Civil 3D projektist üle kanda pinnaobjekti, surface objekti. Kuid sellel on ka mõistagi rohkem võimalusi, muulgas ka näiteks silla konstruktsioonide ületoomist või nende komponentide ületoomist. Ma klikin Integration with AutoCAD Civil 3D peal, seejärel otsitakse aktiivsed TVG joonist, kui need on rohkem avatud, siis ma saan siin üpikmenüüs ka valida erinevate TVG jooniste vahel, hetkel mul üks ongi. Seejärel dialoogi keskmises osas ma näen Surfaces, ehk siis analüüsitakse seda TVG faili ja juhul kui seal eksisteerib pinnaobjekte, surface objekte, kuvatakse need siin nimekirjana. Mina hetkel soovin selle näite demonstreerimiseks validagi ainult ühe pinnaobjekti, mis kannab nimetust asfalt. Klikin seejärel OK, kuvatakse järgnev dialoog Roads and Terrain Definition, kus ma saan veel mõningaid seadeid määrata. Hetkel mul jäävad need vaikimisi seadete peale ja seega klikin OK. Nüüd, kui ma võtan Project Browseri paletilt Site, siis siin on mul kuvatud juba Reviti pinnaobjekt, mis teostati selle importi käigus. Ja antud juhul me nimetame siis taas seda selleks samaks pinnaelemendiks, mida me eelnevates videotes tegime läbi Massing and Site ja Toposurface. Taas tuleb rõhutada seda, et sisuliselt luuakse see pinnaobjekt uuesti. Selle plugina paral Integration with AutoCAD Civil 3D kasutatakse taustal vahefaili formaati ja kuna toimub teisendus, siis mõistagi veel kord me ei saa keerukamatest pinnaobjektidest seda sama esitust, mida me näeme AutoCAD Civil tarkvaras. No näiteks kui ma siit püüan valida selle asfalt nimelise pinnaobjekti ja võtan selle Object Viewer ja lahti, siis tegelik pinnaobjekt on selline, üsna keeruka perimeetrijoonega. AutoDesk Revit tarkvaras loomulikult sellist esitust me ei saa, mis tõttu ühendatakse ja tõmmatakse selline lihtne perimeeter nende pinnaobjektide ümber. Seega sellega tuleb arvestada ja võimalusel luua lihtsamaid pinnaobjekte või siis väiksemate tükkidena need üle tuua. Aga oluline on ka meeles pidada, et AutoDesk Revit tarkvara ei ole mõeldud pinnamudelite loomiseks selle kõige ehedamal kujul. Selleks on ikkagi teised tarkvarad, muulgas siis ka AutoCAD Civil 3D. Põhjus, miks me selle pinnamudelise üle tõime, on aga proosaline. Seda seetõttu, et me kasutame Revit tarkvara taas IFC faili ekspordiks. RTH alt võtan Export ja IFC. Saan seejärel näidata ära faili asukoha, ta on desktop, panen näiteks nimetuse asfalt ja klikin Save. Seejärel võin valida endale meelepärase IFC faili vaatur tarkvara. Antud juhul ma kasutan selleks Commerce tarkvara Autodesk Navisworks, valin Append ja desktopi pealt võtan asfalt.ifc ja see pinnaobjekt on meil nüüd ka olemas IFC failina meile meelepärases tarkvaras. Loomulikult kehtivad ka siin samad reeglid, mida me oleme eelnevates videotes rääkinud, seda siis koordinaatide lõikes ja koordinaatide nihutamise lõikes. Kui ma vaatan selle projekti punkti koordinaate hetkel, milleks on see sinine lönn Reviti tarkvaras, siis need väärtused on XY-kina siin küll olemas, kuid ilmselt mitte täpsed. Seega ma peaksin taas näitama ära selle täpse punkti, kus need konkreetsed koordinaadid asuvad või siis vastupidi neid koordinaate redigeerima, mida eelnevates videotes olen ka näidanud. Seega selles osas me ei hakka neid protseduure siin näites kordama. Küll aga lõpetusena ma näitan, kuidas on võimalik see plugin endale lisada. See Integration with AutoCAD Civil 3D kuulub siis Civil Structures nimelise koondplugin alla. See on kättesaadav ainult AutoDesk subscription lepingu omajatele ja leiab selle kesksest pluginate keskkonnast, millele pääseb ligi näiteks selle X
väikese ikooni abil Exchange Apps, klik sellel, avatakse veebileht. Seejärel ma näen, et hetkel ma otsin pluginaid Autodesk Revit tarkvarale, üles otsingu kasti, sisest on näiteks AutoCAD Civil 3D ja seejärel näen, et Civil Structures for Autodesk Revit 2014 on siin täiesti olemas. Muuhulgas selle plugina kirjelduses ma näen ka alampluginat Integration with AutoCAD Civil 3D. Nii et saan selle subscription lepingu omajana alla laadida, installeerida ja seejärel on mõnevõrra lihtsam juba AutoCAD Civil tarkvarast erinevaid Civil 3D objekte üle kanda Revitisse või siis õigem oleks öelda konverteeritult üle kanda.